Emva kokubaleka umgama ongama-50 eSummerstrand noqale kwilwandle lapha khona, iimbaleki zaseMpuma Kapa zithe zafika kuqala ezintanjeni. Kwiqela lamadoda uMalkhaya Francis weqela iKamva ugqibe umdyarho ngeeyure ezimbini ezinemizuzu eli-14 nemizuzwana esibhozo. Lo gama wecala lasetyhini uTeresa Butcher ewugqibe ngeeyure ezine. Ezi mbaleki ziphefumle nje. Yeah, irace namhlanje easy kakhulu first 10 Ks. Then I have to ukuthi ngithethe no coach ukuthi ba i-pace is-slow. Siphethe ngo-37 ka first 10 Ks. So wathi ba mandihambe, so ndaphuma ndahamba elo hlobo after 13 Ks. So ndihambe ka 13 Ks until ka finishing. So I tried my best ukuthi mandibaleke fastest time, but I couldn't because they delayed first 10 Ks. So I tried my best to run 2:48. I am very grateful for today's win. I was confident from the start. I trained very hard in January, so today was a challenge for myself on distance and also nutrition, and I must say it worked well. Can you briefly tell us how was the surface, the Pollux Beach, all of 50? Ilungu lekomiti kwezemidlalo ubugcisa kunye nenkcubeko NMB Bongile Mangahla uthi baphume ngobuninzi babo abantu kwaye bengumasipala bayavuya yile nkxaso. Mina namhlanje I must say ibimnandi kakhulu. Ndibulela kwi-athletes who took part kule race yanamhlanje. Ndisitsho ndisithi thina siyi-Nelson Mandela sizawuqhubekeka siqinisekise into yobana siyasapota isport, siyasapota naluphi uhlobo lwesport. If you can remember, i-EPA ibifumene an accolade yoba as the best province in sport. So loo nto ke yenza into yobana singu-Nelson Mandela Bay Metro siqinisekise into yobana siyaqhubeka rhoqo ukubakhuthaza sibaxhasa. Umququzeli walo mdyarho uMichael Bambane ubuyele amasiko okhuselo ngokuqinisekisa ukuba iimbaleki nababukeli bakhuselekile. Ukwabulela neembaleki senenxaxheba senza lo mdyarho impumelelo. I would say major success. An incident-free race. It's actually a very successful race. We reached our target yesterday. When I went to bed, we were over 1,100 entries, and that was the exact target for this weekend. And the route, everything went very well. And the slight wind that is picking up now will actually be pushing the guys from the back on the area of Skoonies. Incident-free is a successful race. Umdyarho olandelayo uza kusingathwa kulo masipala uMbaxa kwakhona ngoweekhilomitha ezili-10. Noza kuqala kwisikolo samabanga aphezulu eSilo eDasi. Lo mdyarho ubizwa ngokuba yi-Wiesloot Run uza kubaleka ukuqala ngentsimbi yesi-6 ngoMgqibelo kwiindaba ze-PKTV. NdinguLinge Gcwabe eSummerstrand.